batac monot rai, Bormar sorkaror zulum forai no felai. Forai giloi ma bonaindor bodola hát tulobi, rokto diwa sára no fa. Añár báiyor sualor juab óilde, onora uggúa age Sunan Tirmizir mazé aiccé de uggúa hádis, sunan Hozorot Muaz ibne Jabal rodiyallahu anhur tú rewayot, añí formadde, hóde añí Rosul Islamor fúañti ek soforor mazé accílam. Añí ek dinna Rosul Islam loi dháke óiyore zaidde éçe Rosul Islamore hoilam de ki, "Ya Rosulallah, añáre en ekkán hazor hóbor zanai don, ziyánor dara añí jonnotor mazé golit fari, ar añí jahannamottú dure tái fari." Rosul Islame tuáñre hoiló de, hóde tuñí to ekkán boro cizor sombonde sual goijjó, hóde yián ó maincór uore asan de, ze maincór uore Allah taala asan gorí de. Tóile Rosul Islame ibáre hokkán jinisor goríbolla buli hoiyé. Hóde tuñí Allar ebadot goríba, Allar sáñte kiyóre córik no goríba. Allah taalar wahadaniyot zekkán niki asé, yián Allah taalar touhid zekkán niki asé, yián loiyóre tuñí ebadot goríba, ar Allar fúañti honó cizoré zat sefator mazé córik no goríba. Ar nomazoré kayem goríba, ar zakatoré diba, ar Romzanor ruza rakíba, ar Baitullar hoj goríba. Oinno rewayetor mazé, oinno hádisor mazé aiccé de, zodi cúzuk ódde óile tuñí Baitullar hoj goríba. Tóile tuáñre Rosul Islame aró hoiló de ki, hóde añí tuáñre bálair dorwaza ókkol ziín niki asé, iínor sombonde hóbor no zanaiyum né? Rosul Islame yar fore hoódde ki, hóde ruza óilde dhal, ar sódkaye hóde gunáre eéngoríyore mithái di féla de, zeén niki ooine, ooinore faníye nifái di féla. Ar hóde maincé raitor céc bákor mazé, raitor mazé uçíyore, yar fore Rosul Islame ayat uggúare telawot goilló, "Tatajafa junubuhum anil madaji ya'malun" foijjonto. Mani ze manúic ókkol niki nizor bisánattú nizor gaáre endilla ki córai rakíyore Allar hañsé ebadot goré, Allar hañsé endilla ki acá rakíyore, Allar endilla ki dhorbói rakíyore, Allar hañsé endilla ki dua saá. Yar fore Rosul Islame hoiló de ki, aró hóde añí tuáñre ki aró hóbor no zanaiyum né, e dórmo yiánor, ziyán niki matáinna asé, matáinna yiánor sombonde, ar e dórmo yiánor ze niki kúthi asé, thúni asé, iínor sombonde, ar dórmo yiánor cuttali zekkán niki asé, yiánor sombonde. Héttor mazé añí hoilam de, "Ya Rosulullah, nokkán hoibán." Tóile héttor mazé Rosul Islame formailó de, hóde dórmo yiánor matá óilde ki Islam. Tóile Islamor mazé ze hodún niki ham goittó hoiyé, Rosul Islame re ze niki Hozorot Jibrail aláihissalatu wassalame sual goijjíl de, Rosul Islame juab dil de, "Al Islamu", Islamor sombonde Rosul Islame endilla juab diyé de ére. Tóile Allar wahadaniyotor endilla ki ekrar gorón, "La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah" endilla ki juab don, yar fore nomazor kayem gorón, zakatoré don, yar fore hojje Baitullah gorón, ruza rakón. Tóile hádis ibár mazé, hádis Jibrailor mazé en hoiyóre zikir goijjé. Tóile Rosul Islam hádis ibár mazé hoódde ki, hóde dórmor matá óilde ki Islam, ar dórmor fúni óilde ki nomaz, ar dórmor cuttali óilde ki jihad. Yar fore Rosul Islame hoódde, hóde añí tuáñre ín bekkúnor re sóoli raké de, hefazot goré endilla cizor sombonde no hoiyum né? Héttor mazé añí hoilam de, "Ya Rosulullah, nokkán hoibán." Tóile héttor mazé Rosul Islame zir zekkán niki asé, yiánoré dóriyore hoódde, hóde tuñí yiánoré rukí raikkó. Tóile héttor mazé añí hoilam de, "Ya Rosulullah, hóde ki añáráre e hotá tará hoóidde iínor dara yó Allar torfóttu endilla dórpokor óibo niki?" Héttor mazé Rosul Islame Hozorot Umar rodiyallahu anhure e Arabor mazé zekkán niki e manúic ókkolore "Thakilatka ummuka" hoiyóre, tor maye toré endilla ki háñzai félaiyé en hoiyóre, uggúa ibá boddua óileyo kintu honó bodduar mani no, tor maye toré endilla ki no fouk háñzai félaiyé en hoiyóre Arob walaye uggúa bebohár goré de, yián kintu uggúa hákikotor manar uore endilla hamol no. Tóile héttor mazé Rosul Islame hoiló de ki, hóde manúic ókkolore nizor cehérar uore otóba nizor uiththá uiththá goríyore hóde jahannamor mazé féla zaibó de, hóde tarár e zir iíne haçonor dara, zir iíne bebohár endilla bec kom gorónor dara. Hozorot Abu Isa Tirmizi alaihir rahmar mazé hóde hádis uggúa hasan sóhi yó. Ar Cék Albani rahimahullah ye hádis uggúare sóhi buli hoiyé. Tóile hádis ibáttu buzá zadde, eçé ehónor torika loiyóre ze niki jamaate tobligor mazé ham kormo soler, e dóronor ehón endilla ki ham zikir no goré. Tóile jomaate toblig uggúa neille de 1926 sal óite loiyóre, tóile ehón soledde 99 sal foijjonto uggúar endilla ki cómo soler. Tóile yar age zitará niki hazi no goré, moiror fore zeggúa niki cómo háça de asé, fir goré, yar fore tin dinna za goctó gorá, ar ek silla za, yar fore jura ijtema házir ówa, iín no goré de manúic zodún niki asé, Allar hañsé fana, tóile ítara manúic hálakotor mazé accíl de né? Eén honó cómot óit fare né? Ar aró oinno oinno manúic ziín niki jomátor mazé no zaiyóre, din dórmo onuzai endilla soler, fañs wokto nomás jomátor sáñte adai goré, fordar sáñte soler, hálal haramoré ítara forók goríyoré, hálal mazé nizoré nize rakér, háramottú endilla basi táker. Tóile zitará niki endilla nizor háiyate de zibon engorí haçar, tóile ítara hálakotor mazé foóñiccé, yó endilla hoóit faribó né? Tóile yián ekkán mongor hotá, nizor torfóttu banawoti, nizor torfóttu tajawuzi hísafe hotá, endilla hotá maincór zubanottú bair no on sa. Íbaye nizor haz banaiyóre ar zonoré sóori goillé yó, fañs wokto nomás zodi jomátor sáñte adai goré dóile fordar sáñte Allah taala endilla za sefator mazé íba córik no goríyoré. E hádisor mazé ziín niki Rosul Islame Hozorot Muaz ibne Jabal radiyallahu anhu endilla boyan diyé de asé, íinoré zodi uggúaye nizoré nize apnaiyóre nizor háiyator de zibon zodi haçar dóile, tóile ettór mazé manúic uggúa incáallah summa incáallah jonnoti óibar endilla ki acá bicí. Jonnoti óibolla to kiyór honó endilla hás bái hoó no za, Rosul Islame zitaráre Allar torfóttu endilla zaniyóre hoiyé de asé, nam dóriyoré, íin baade oinno kiyóre hás goríyoré endilla jonnoti honó hoó no za, kintu acá gorá za de ki, zitará niki bála amol ókkol goré, tóile manúic ókkol íin bála amol ókkol gorónor duara Allah taalar torfóttu ítara nejator endilla ki tarálla bóli sóob bone, wosila bone, tóile Allah taalar rahámote ítara jonnotot zaibar yiánor acá bicí. Tóile e hotálla, ar zitará niki oinno oinno dórmiyo haz ókkol gorér, oinno maincé endilla gorí no faillé yó, oinno oinno kiyé íbar oinno oinno hazor duara, tóile íba ek kuañta jahannam ói zaibói, hálak ói zaibói, hotá yián honóttu ói no fare. Há, óito fare, Allah taala zitará niki bála ham ókkol endilla bicí bicí gorá, tóile yiánor duara ítarar jonnotor mazé tobka, zitará niki bála ham hom gorí fare, taráttu ar endilla ki óur óile óit fare, taráre Allah taala barái dile dito fare. Tóile yiánor acá, ummid bicí asé. Há, zitará no gorér ítarar kintu jahannami óibo, hálakotot endilla ki zaibo, en hoiyóre kiyóre ki endilla hoói no fare. En zodi hoódde óile manúic uggúa gunágar ói zaibo, aró uzan Allah taala uggúare ehón zekkán niki endilla bála foñtor mazé raikké de asé, íbaré untu córaiyóre aró duré endilla ki córonor endilla yiánor akankha bicí, acá bicí. E hotálla bóli añáráttu héyal gorá foribó de nizor zubanoré, ze niki hádisor cécor mazé bicí de asé, endilla hefazot goríbolla bóli Rosul Islam endilla hoiyé de asé, ella manúic ókkol endilla zubanor duara jahannamot foóñsi zaibó de uggúa nize hoói uddá no faribó. Tóile e hotálla bóli añáráttu sob somoi héyal gorá foribó, zodi jomaate tobligor mazé zodi ki no za dóile yó, tóile fañs kami nomás córik ói no fare dóile yó, jura ijtema házir no dóile yó, íba zodi dinor uore fañs wokto jomator sáñte zodi nomás adai gorí, hálal haram foriso gorí, fordar sáñte, tóile aró oinno oinno ziín niki nowafil ókkol asé, íba zodi ín goríyoré zadde óile, incáallah summa incáallah, uggúa jonnoti ónor endilla ki acá akankha bicí. Íbar honótte fotbrosto óiye bóli, hálakotor mazé endilla foóñiccé bóli, íba dórmottu duré giyé bóli, en kiyóre kiyé hoói no faribó. Tóile uddúr loiyóre añár báiyor sualor juab azi bóli acá gorí. هذا والله أعلم، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.